Mhm. Mamasa ting pagkain ni masukal na. Makangkong. Panay gawok. Hindi na. Ilang may kaluwal din kain eh. Pingaliwang talapia. Yun o. Yan na. Naman. Ha? Ano yun? Piso. Hindi na naman. Saan dyan? Uy, hala, gumapang, hala, Gumapang. Quality na naman, huli. Yup. Marami pa yan. Sa ilalim lang yan. Malambot kasi yung puti sa ilalim. Ha? Mukubog sila sa ilalim na. Yun. Panay kubog. May palakwan lang kayo, di ba? Lukay. Iba yun. Diyan lang yan. Bulabog. Wala. Sisiw lang. Ha? Sisiw. Sisiw lang? Allah! Sisiw lang ba yan? Sisiw lang po. Tingin. Left side. Aro. Hala. Sisiw Grabe sisiw. Sisiw lang, oh. Grabe Sisiw so. lang yung nahuli. Pangaragulda. Yun pa. Oo. Hala. Doon na naman sa sulok. Sa sulok. Sisiw cobra. Malis na yun. Uy. Tawag ka. Tapos na puti. Na? Lulo. Son. Lulo. You know. Kumagap, kusa na malapit sa iso ah. Yan. Ha? Huli na yan. Grabe oh. Mong naman. So, mahahabalat. Mahahabalat. Dito may umagos eh. Oo, nag-ano pa so. Itong agos so. Meron pang ano. May tagas pa. Yah! Hello? Yun oh, sa ilalim mo. Yun! Hala! At sulangan ka rin. Nakaloob. Pinalunggo. Kalkal. Kalkal. Kalkalan mo yan iso. Ha? Tilapia. Tayo. So lumabas ko na tali. Dalpakan kita ang kain. Tang nano kasi? Tang sandbag. Oo. Yan pala dito. Tira.
Wala.